Esto es un sonido de fe. Salmos 33, 17. Vano para salvarse es el caballo, la grandeza de su fuerza a nadie podrá librar. El ser humano siempre ha buscado seguridad en lo que puede ver, medir y controlar. En tiempos bíblicos, el caballo representaba poder militar, velocidad, ventaja estratégica y superioridad en la batalla. Tener caballo significaba estar preparado, protegido y un paso adelante del enemigo. Sin embargo, el Salmo 33, 17 confronta esta confianza con una afirmación contundente. Aún lo mejor de la fuerza humana es incapaz de salvar. Este versículo continúa el mensaje iniciado en los versos anteriores, profundizando una verdad espiritual esencial. Lo visible puede impresionar, pero solo Dios puede librar. Desde una perspectiva cristocéntrica, el texto nos invita a examinar dónde hemos colocado nuestra seguridad y a formar un carácter que descansa en la fidelidad divina, no en los recursos humanos. La palabra vano expresa inutilidad, falsedad y engaño. El salmista no dice que el caballo sea malo, sino que es insuficiente como fuente de salvación. El verbo salvarse apunta nuevamente a liberación, rescate y preservación de la vida. El versículo dice la grandeza de su fuerza. Representa lo máximo que el hombre puede ofrecer: tecnología, estrategia, velocidad, preparación. Sin embargo, el texto declara con claridad que esa fuerza a nadie podrá librar. El mensaje es universal. Ningún recurso humano, por avanzado que sea, puede sustituir la intervención de Dios. Esta verdad no niega la planificación ni el esfuerzo, pero redefine su lugar. La fe auténtica reconoce que la confianza final no está en el medio, sino en el Señor que gobierna sobre todos los medios. Este versículo confronta la tendencia del corazón a aferrarse a lo tangible. Muchas veces oramos, pero descansamos más en nuestras reservas que en la promesa de Dios. La gracia no nos acusa, nos invita a soltar. En Cristo vemos la máxima expresión de esta verdad. Jesús no venció al pecado y a la muerte por fuerza visible, sino por obediencia, entrega y confianza absoluta en el Padre. La cruz, que parecía debilidad, se convirtió en el instrumento de la mayor victoria. La fe madura aprende a usar los recursos sin idolatrarlos y a depender de Dios sin miedo. Allí se forma un carácter estable, libre de ansiedad y lleno de esperanza. Algunos versículos relacionados. Salmos capítulo 20, versículo 7. Estos confían en carros y aquellos en caballos, mas nosotros del nombre de Jehová nuestro Dios tendremos memoria. Isaías 31:1. Ay de los que descienden a Egipto por ayuda y no miran al Santo de Israel. Proverbios 11:4. No aprovecharán las riquezas en el día de la ira, mas la justicia librará de muerte. Algunos ejemplos bíblicos. Faraón y su ejército, Éxodo capítulo 14. Los caballos y carros de Egipto parecían invencibles, pero fueron inútiles frente al poder del Dios que abre mares y derrota enemigos sin esfuerzo humano. David frente a Goliat, primer libro de Samuel 17. Goliat confiaba en su armadura y fuerza. David confió en el nombre del Señor,
La victoria no vino del tamaño ni del arma, sino de la fe. Ezequías ante Asiria, segundo libro de Reyes 19. Mientras Asiria confiaba en su poder militar, Judá confió en Dios. El Señor actuó sobrenaturalmente y derrotó al enemigo sin batalla. Algunas cosas para practicar este versículo. Primero, identifique sus caballos modernos, aquello en lo que tiende a confiar más que en Dios. Segundo, ore antes de apoyarse en recursos. La dependencia correcta precede a la provisión. Tercero, declare su confianza en el Señor. La fe se fortalece cuando se expresa con la boca. Reflexión. ¿En qué área de su vida ha descansado más en la fuerza visible que en la promesa de Dios? Hoy el Señor le invita a soltar la falsa seguridad y a confiar plenamente en Él, sabiendo que su poder nunca falla. Hagamos esta declaración. Declaramos que nuestra confianza no está en los recursos visibles ni en la fuerza humana. El Señor es nuestra salvación y nuestro libertador. Caminamos por fe, sostenidos por su poder y afirmados en la victoria de Cristo. Amén. Muchas bendiciones para todos.